3, 2. Danki p'e pase, Angie. En berdad nos ta keda for di Centro Deportivo Betico Croes, caminda cu awori nos a caba di pasa e weekend pa e peleanan di mañan. Na ta un costumber di boxeo cu un dia prome nos ta pisa tur e bringadornan pa asina ki nan ta prepara pa e pelea di mañan. E weekend a bay fantastico bon, tur cos a cuadra manera cu nos a planea. Pa mañan nos tin un total di diesun pelea, di cual cuatro di nan ta profesional, di cual di nan un di nan ta bay pa ocho round, esey ke men caba ya caba nos ta caminda poco poco pa bira profesional, di cual nos tin cuatro pelea, Shaquyon Cruz, Alexandre Cruz, Brian Hall y Israel Nunes de Souza, lo ta e cuatro bringadornan profesional lo bay bringa mañan. Manera cu nos a bisa, Israel Nunes de Souza lo ta bayendo pa ocho round y esaki lo ta Lo ta hopi importante pasobra ku poko poko pa bo bira un profeshonal i bai wòrdu rekonosí mundialmente bo mester bringa dies rònt i despues diesdos rònt. I nos ta bezig ku e kabayero aki trahando kuné den diferente etapa. El a bringa promé kuater rònt, el a bai seis rònt, awor ke ta bayendo ocho rònt i ta bisa bo nos ta invitá Aruba pa bin esaki. Tabatin sinku pelea di Aruba kontra di Colombia, dus en total diesun pelea. Manera mi a bisa ta bira algo hopi hopi interesante, e mundo di boxeo ta creciendo enormemente y wak tin un razon pakico nos ta yama e programa aki The Title, den e caso aki The Title number tres, pasobra ta bay yega un dia, un dia ta bay tin un Rubiano cu lo ta bringando pa un titulo aki na Aruba y esey nos ta bringando, poco poco nos ta yegando na e meta ey y si pa un motibo of otro bo no por ta presente durante di e pelea mañana nochi djasabra den Centro Deportivo Betico Croes, Buska e pay per view ariba Rachi di Boxeo, bo ta baha e link, bo ta paga 35 dollar y bo ta wak e peliki live for di unda cu bo por ta naturalmente pa motibo bo ta pero naturalmente mi ta conseha bo busca bo ticket bin Sport Hall bin Centro Deportivo Diego Cruz pasobra e ta no ta tin nada mas diferente cu biba ke peleanan hunto cu nos aki den aki ta bai ta algo hopi grandi y djesun pelea ta bai ta un tremendo anochi. Esaki ta tur locual nos ta tin pa bo, nos ta pasa e señal bek pa studio.